Bokajan arongsopi Duimukhia Ward number 6 along Kulat humthom kecho pangjir thang ni phai koroner keeper ni analopor phai ke thom apor malom Bokajan police station ke paro Bokajan arongsopi Duimukhia Ward number 6 along Kulat humthom kopi koson pentong mi ke cholong loni angtan pen amat hotel akulat ihum lapen furniture akulat humni mechodet Kulat kachubi ahem pu atum pen kaningje pon ke pin ke humthom akulat tami inkir adbonta kulat ingpu pepin pen koson pentong mi ke cholong lok loni karen setame avi puta chethan pon rinti akulat amen kecho atumamen laki kalpana surudhar hotel akulat golab ali sofa akulat ajaisa furniture akulat kado kabe lak thongke prapho sute kulat aru ador kido hormu hortar an mi kichopon etlo kusi chithan pon lasohut Bokajan police atum birtalong si Bokajan fire brigade atum pen tong sekot pen adimak long an palidun mi kicho pamep dunlo